أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бусалба вежарий, веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шен элча вахийтина вайга, Ӏалайхиссалату вассалам, нийсо йоккхуш. Нийса хила болуш болу некъ боккхуш вахийтина цо иза. وعلمه ما لم يكن يعلم. Цул хьалха цуьнан ца хууш хила йолуш йолу яккхий къайленаш, ялсамани чохь дерг, эхартахь дерг, жоьжахатенаш дерг, кхин даккхий къайленаш йовзийтина АллахӀ Дала Ӏамийна цунна. وآتاه جوامع الكلم, АллахӀ Дала къамел шен чулацам чӀогӀа болуш, шен дешнаш кӀезиг делахь, чулацам боккха болуш, хаза болуш, АллахӀ Дала шена меттан говзалла елла, кхетам белла, хьикмат делла шен элчанна. Цундела вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу чулацам чӀогӀа хаза болуш, шен чохь дуккха хьехамаш болуш, къамел доццо а долуш, дуккха весеташ дина вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай весеташ дина хила долуш весеташ ша дерриш шен а, бусалба вежарий, цхьаьна цхьаъ оцу весетах юкъара дахьа йиш йоцуш, Делан элчано вай дина хила долуш весеташ ду хьуна, вайна дика боху лаьаш. Дуьнен чохь вайна дика боху лаьаш весеташ дина вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай цхьацца вогӀуш белхашехь лардалийтархьама, эхартахь мелла а вайга оцу ялсамани чохь лакхара даржанаш дахийта, вай жоьжахатин кӀелхьардовлийта, ша дерриге а цуьнан весеташ, общий ойла еча, вай дукха дезаш, чӀогӀа вай дукха дезаш дина весеташ ду вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, бусалба вежарий, вайн элчан весеташ тасал деза вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш дагахь Ӏамош хила деза вай, царна вайн ойла еш хила деза вай. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн дина хила долуш весеташ, баккхий хьехамаш ду уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: لقد من الله على المؤمنين. Муъминийн, шен ийман дина хила болуш болу шен лайш, АллахӀ Дала дика боху бина ша боху. Цхьа боккха дика боху бина ша царна. ХӀун дика боху бу иза? АллахӀ Дала дика белхаш дукха динера вай. АллахӀ Дала хӀокху аятана хьехош болу дика боху муьлха бу? إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم. Шайн догӀмашхоша шайга шайн элча ваийтар царна. И Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга ваийтарций, АллахӀ Дала ша шуна дика боху бина шуна боху. يتلو عليهم آياته, шен аяташ шуна хьадоьшуш, ويزكيهم, массо а вочу хӀуманах шу цӀандеш, шу нийса новкъа тӀе догӀуш, ويعلمهم الكتاب والحكمة, и Къуръан, суннат шуна хьоьхуш, иштта элча ваийтарций, муъминийн шуна дика боху ма бина ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. И элча ваийтале хьалха тиларчу тӀе ма бара уьш. Тиларчохь ма бара уьш. Иштта серло ма яийтина ша, иштта нур ма даийтина ша царна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела и элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ваийтарций, АллахӀ Дала ша шуна дика боху бина шуна бохуш хилча, АллахӀ Дала иза вайна дикачу балхана ваийтина хилар билгалдолу вайна. Цундела, бусалба вежарий, оцу АллахӀ Дала вайна дика боху бина хилар хаа деза вайна. Вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху умматехь вай нисдаларна АллахӀ Дала къастам бан деза вайна. ХӀунда аьлча хӀокху умматехь санна АллахӀ Дала кӀеззиг къахьегча, вуно дукха ял луш, хӀокху динехь санна ахкамаш, тӀеэгина хила долуш долу белхаш, тӀедеттина белхаш, ца магийтина хила долуш долу белхаш, хӀокху умматехь санна атта дина, вайл хьалха дӀадахана хила долуш долу динашка аттонаш хилла бац. Цундела иза хаа деза вайна, АллахӀ Дала вайна дика бина хила болу дика боху бойуш хила деза вайна. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха весеташ дина, цаьрца цхьа весет хьахор ду вай. Ибн Ӏаббас, Ӏабдуллахь, Дела реза хуьлда царна шинна а, цо боху: كنت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم, цхьана дийнахь Делан элчанна уллехь вара ша. Цо элира шега: يا غلام, оцу хенахь жима хилла Ӏабдуллахь, а жима кӀант аьлла, إني أعلمك كلمات, ша хӀинца хьуна цхьа чӀогӀа хьехам беш, дешнаш Ӏамор ду хьуна ша, хьуна хьехам бийр бу хьуна аьлла. Цул тӀаьхьа вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла цуьнга: احفظ الله يحفظك. АллахӀ Дела дагахь велахь, АллахӀ Дела вицвина ма велахь, АллахӀ Дала хьо вицвина вац хьуна вицвина. احفظ الله تجده تجاهك. И АллахӀ Дела ахь дагахь латта велахь, АллахӀ Дела даиман хьайца гар ву хьуна. إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. Ахь гӀо лохучу хенахь, ахь цхьа хӀума доьхучу хенахь, АллахӀ Деле дехалахь, АллахӀ Деле лахалахь гӀо. واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء. Хьуна дӀахаалахь аьлла цо Ӏабдуллахь ибн Ӏаббасега, хӀара дерриге а уммат шайн мел болуш болу ницкъ вовшах а тоьхна, шайн мел болуш болу ницкъ вовшах а тоьхна, хьуна цхьана хӀуманца пайда бан ваьлча, цхьана хӀуманца хьуна пайда бан ваьлча а, и пайда бан цаьргахь ницкъ бац хьуна, церан цхьа хӀума а дац хьуна, и хьуна цхьа пайда бан а, АллахӀ Дала хьуна яздинчул совдаьккхина. Хьуна дӀахаалахь, Ибн Ӏаббас, хӀара дуьнен чохь мел долуш долу хӀума, адам, джинна, шайн мел долуш болу ницкъ царна гулделла, хьуна цхьана хӀуманца зе дан ваьлча, церан карахь, хьуна цхьана хӀуманца зе дан церан карахь хӀума дац хьуна, АллахӀ Дала хьуна яздинчул совдаьккхина, аьлла цо. Ай, бусалба вежарий. رفعت الأقلام وجفت الصحف. Ибн Ӏаббас, къоламаш хьалаайбина ду хьуна, тептарш дакъаделла хьуна, шеха дакъаделла хьуна, къематде даллалц хиндерг, эцу къоламан дӀа а яздина, ша яздо яла а яьлла, шен ша яздош долчу декъа тӀера, эцу хӀуманна тӀера хьалаайбаделла ду хьуна и къолам, массо а хӀума дӀаяздина ду хьуна аьлла, иштта хьехам дира вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ибн Ӏаббаса. Цхьа шеко йоцу, бусалба вежарий, хьадис, хӀокхунах дукха хьехамаш балур болуш, дукха боккха чулацам болуш, дукха къамел далур долуш хьадис ду хӀара, бусалба вежарий. وهو زاد المتقين, АллахӀ Делах кхоьруш хила болу, АллахӀ Делан герггарчу нехан, авлияаш эр ду-кх вай, АллахӀ Делан герггарчу нехан, АллахӀ баккъала Дела дукха везаш хила болуш болчу нехан церан бух бу хӀара хьадис, бусалба вежарий. ХӀокху хьадисах тасабалар бахьана долуш, хӀокху хьадисан нийса кхетар бахьана долуш, Делаца долуш долу гергарло таделла церан. ХӀунда? Цуьнан чулацам тӀехь боккха болу дела. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара хьадис дӀадолочуьра элира: احفظ الله يحفظك. АллахӀ Дела виц ма велахь, АллахӀ Дала хьо вицвийр вац. АллахӀ Дела виц ма велахь, АллахӀ Дела виц ма велахь бохучун чулацам хӀун бу, хӀай бусалба вежарий? АллахӀ Дела виц ца вар хӀун ду? АллахӀ Дела даимана дагахь латтор хӀун ду? Дела ду АллахӀ Дала хьайна тӀедехкина хӀума долуш долу амрунаш. АллахӀ Дала хьайна тӀе ма дахкара, тӀедехкинчу хенашкахь дан ма-деззара, лардан ма-деззара АллахӀ Делан амрунаш ахь лардар ду-кх. АллахӀ Дала хӀара ма делаш аьлла хьайна дихкина хила долуш долу хӀуманаш, уьш ша ахь Ӏаддитар ду хьуна, цхьа а ши тӀехь къамел доцуш. АллахӀ Дала хьайна тӀедехкина хила долуш долу хьакъаш ахь кхочушдар ду хьуна. АллахӀ Дала хьайна тӀебина хила болуш болу тешам ахь ларбар ду хьуна. АллахӀ Дала шен динехь даздина хила долуш долу белхаш, уьш хьуна деза хетар ду хьуна. АллахӀ Дала доссина хила долуш долу Къуръан, цуьнах хьо тасавалар ду хьуна. Цу чохь долуш долу ахкамаш ахь Ӏамадар ду хьуна, эцу ахкамашах хьо тасавалар ду хьуна. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала ваийтина хила волуш волу, шен халкъах шен уггар дукха везаш хила волуш волу, шен элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннатехь хьо дӀанисвалар ду. Дуй вай АллахӀ Делан дашна? Вайна вай цхьа хӀума тӀе ма хӀоттаделлинехь, АллахӀ Дела дага ма вогӀу вай. Цундела нагахь санна хьайна цхьа хало тӀе хӀоттаделлачу хенахь АллахӀ Дела хьайна орца вала лаахь, хьо паргӀат волчу хенахь АллахӀ Дела ларвелахь, ма боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела даиманна АллахӀ Делан дозанаш лардеш, АллахӀ Дела виц ца веш, и АллахӀ Дела шен тӀехӀоьттина вуй хууш нагахь санна хьо валахь, хьуна дӀахаалахь, АллахӀ Дала хьо даиманна Ӏалашвеш ву хьуна, АллахӀ Дела хьуна тӀехӀоьттина ву хьуна, АллахӀ Делан Ӏуьналлехь хьо валлахь. فهذه الوصية النبوية, эцу Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу хьадисан юкъахь хьахийна хила долуш долу и весет, АллахӀ Дела дагахь латтавелахь, АллахӀ Дала хьо цкъа а вицвийр вац хьуна бохуш хила долуш долу и весет, оцунах тасаваларца, цунах нийса кхетарца, хаза ойла а йина, цунна тӀаьхьаваьлча, и бусалба стаг цо тӀе кхойкху аьлча, АллахӀ Дала хьарам дина хила долуш долу белхаш, уьш хьарам хиларе уьш, АллахӀ Далла гергахь ирча хиларе, иштта ойлане кхойкху цо иза. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу АллахӀ Далла шен лайшкахь муъмин стага, цо цхьа Ӏеса хӀума дар, ша хьарам дина хила долуш долу хӀума, и ваха а вахана цо и дар, и АллахӀ Дела чӀогӀа хӀума ца дезаш ваьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела эцу весетангахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай сутара доккху, шен дегӀан меженаш хьарам долчух ларъяр, шен хазарш хьарам долчух лардар, шен бӀаьрса хьарам долчух лардар, ла ца дугӀу цо АллахӀ Дела оьгӀазвоьдуш долуш долчу хӀуманна, ла ца дугӀу цо АллахӀ Дела реза воцчуьнга, ца хьожу иза АллахӀ Дела реза воцчу хьарам долуш долчу хӀумане ца хьожу иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма аьлла: «إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا». Хьан хазар, хьан дар, хьан даго йина хила йолуш йолу ойла ша дерриг а АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь оцу меженашна АллахӀ Дала жоп лур ду аьлла. ХӀунда хьажбира ахь эцу бӀаьрга? ХӀунда ладуьйгӀира ахь хьарам долуш долчунна? ХӀунда йира ахь боьха ойланаш бохуш, АллахӀ Дала вайга жоп лур долуш ду. АллахӀ Дала жоьпехь нисдойла вай, бусалба вежарий. Оцу весетах тасаваларца, оцу муъмин стага шен мотт ларбо цо хьарам долчух. فلا يقول إلا القول الحسن. Цо ца олу хьуна ша олучу хенахь диканиг бен, хӀунда АллахӀ Дела даим дагарлаттош ма ву иза. АллахӀ Дела шен тӀехӀоьттина вуй хаьаш ма ву иза. Ша олург хезаш вуй хаьаш ма ву иза. Ша аьлларг хьаяздойш дуй хаьаш ма ву иза. Ша Далла хьалха дӀахӀотта везий хаьаш ма ву иза. Шега жоп доьхур дуй хаьаш ма ву иза. Цундела нах цо галдаьлларг ца олу. Цо ша олучу хенахь диканиг олу цо, оьзданиг олу цо, хазниг олу цо. Амма шен меттехула вониг ца долуьйту цо. Вочу хӀуманах, ирчу хӀуманах ларло иза. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь боху: «من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة». Мила валахь а, шен мотт а, шен бехке меттиг а хьарам долчух лардинарг мила валахь а, ша тӀе боцу, иштта хила волуш волчу лайна кхана долчу къематдийнахь ялсамани тӀе ма лоцу аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу хьадисах вай тасадаларца, вайн бусалба вежарий, вай Ӏалашдо хьарам долуш долчу даьхнех. Хьарам долуш долу даьхни ца дугу вай, хӀунда аьлча АллахӀ Дела тӀехӀоьттина ма ву вай. И даимана дагарлаттош вай долу дела. ولا ينفق إلا في الحلال, ша шен даьхни дӀалучу хенахь, хьарам долчу агӀор дӀа ца хьовсо цо иза. ХӀунда АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь дӀахӀоттор ву иза, АллахӀ Дала хоттур ду цуьнга: мичара даьллера хьуна и даьхни, мича хьовзийра ахь и даьхни? Хьарам долчу ямартлонца хьа а даьхкира аса, хьарам долуш долчу хӀун аьлла, зинаш дан хӀун аьлла, дӀа а хьовзийра ала вала хьо Далла хьалха. Цундела тахана кечам бе. Кечам бе АллахӀ Далла хьалха шеко йоцуш хьо дӀахӀуттур волчу хенахь. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الناس», хӀай нах, «كلوا مما في الأرض حلالا طيبا». Сийлахьчу АллахӀ Дала боху: «ХӀай нах, шайн латта тӀехь хьаналле цӀенниг яалаш». Цо хӀун боху? Хьарам дерг ма даалаш, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Иштта аса юха догӀур ду хьуна эцу хьадиса, эцу весетах вай тасадаларца, АллахӀ Дела виц ма велахь, АллахӀ Дала хьо вицвийр вац хьуна бохуш хила долуш долу, эцу весетах юха догӀур ду, цунах хьо тасавелча, адамийн хьакъаш ахь лардар. Хьайга белла болуш болу тешам ахь ларбар. Ахь ечу хенахь нийсо хьо еш хилар, нийса хӀуманна тӀехь хьо хилар, даимана хаза хила долуш долу гӀиллакхаш тӀехь хьо хилар. «فيكون نقي القلب», ахь хьайн цӀена дог долуш хьо хила а, «حسن التعامل», юкъаметтиг адамашца, хьайн бусалба вежаршца, йижаршца юкъаметтиг хаза йолуш хьо хила а, диканаш тӀехь сов вуьйлуш, вочу хӀуманашах вухавуьйлуш хьо хилархьама. Иштта дика белхаш бу, вайн Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «احفظ الله يحفظك», АллахӀ Дела виц ма велахь, АллахӀ Дала хьо вицвийр вац хьуна бохуш долчу цхьана весетах вай аьлларг цхьа ма ву бац, вайна цунах дакъамелаш дийцина девр доцу оццул дукха чулацам болуш, боккха хьехам бу иза, бусалба вежарий. Цундела вай декхар хӀун ду? Вайна хало тӀехӀоттаелча хенахь, вайн кхерам тӀехӀоттаелча хенахь, вай цхьа гатделча хенахь, АллахӀ Деле ма кхойкху вай: «Я АллахӀ Дела, орца валахьара хьо, гӀо дахьара хьо, халонех кӀелхьарваккхахьара со», бохуш, эццахь вайн доӀане сатуьйсуш вай делахь, иштта вайн тӀехӀоттаелча хенахь АллахӀ Дала вайн жоп дала лаахь, хьо тахана паргӀат волчу хенахь, хьо тахана маьрша волчу хенахь, хьо тахана могуш волчу хенахь АллахӀ Дела виц ма велахь. Сийлахьчу АллахӀ Дала баккъалла хила долуш долу иман лойла вайна. Имам ал-АвзаӀи хьан замангахь хаза нехан санна Ӏилма долуш, баккъалла Делах кхоьруш волуш, Делан гергара стаг волуш воккха имам хилла. Оцу замангахь иштта цхьа пачхьалкх дӀа а йолуш, цул тӀаьхьа кхин пачхьалкх йогӀуш, иштта цхьа юккъе нисвелла иза. Бусалба нах бу хьалхарнаш бу, тӀаьхьа богӀуш бу, делахь а, тӀаккха хӀорш хьа а бовлуш, кхинаш богӀуш, иштта цхьа бохам хӀоттаелча хенахь, уьш Дамаск, тахана Дамаск боху олу цунах, эццахь хилла уьш, вешан эскар царна ван а веана, бухалара Ӏедал хӀаллакдеш, Ӏедал хьалоцуш, иштта Дамаск хьайоккхуш бохкилла. Цхьана ден чохь цхьа воккха зуламхо хилла, и хьаяккха веана. Иза Дамаск хьаяккха веана, иза зуламхочо 30 000 бусалба стаг вийна хилла. Аллаху акбар, ма доккха ду иза, бусалба вежарий. 30 000 бусалба стаг вуьйш, и шахьар хьайоккхуш, иштта цигахь долуш долу Ӏедал хьадоккхуш бохкина цо. Цул тӀаьхьа шайна хьалха хила болуш болчу, тӀаккха Ӏедал лелош хила болуш болчеран маьждиг, шен говраш санна маьждиг чу а вахана иза. Оццул Делах ца кхоьруш, боьха стаг хилла, воккха зуламхо хилла иза. Маьждиг чу а вахана, шен говраш санна охьа а ца дуссуш, маьждиг чу а бахана, цара аьлла-кх: ша хӀинца бина хила болуш болу бохам, ша 30 000 стаг вийна шу, ша хӀара зуламаш дина шуна, амма маьждиг, шен говраш санна маьждиг чу а веана ша, хӀинца шена ша динчун ийгало цхьа а стаг вуй шуна юкъахь. И вовзуш хилла массарна а, шен вон хьаьжча стаг вуьйзуш, боьха стаг хилла иза. ТӀаккха цхьа вуй ала бохуш, цхьа вист ца хуьлуш, цхьа хьах ца ван, Ӏурус тӀехь бевр болуш хьалхалла, тӀаккха имам АвзаӀи хила даккха аьлла цара, хӀунда оцу замангахь уггар чӀогӀа Делах кхоьруш гӀараваьлла, оцу махкахь, оцу шахьарахь, тӀаккха Делан гергарчу нахах цхьа стаг хила дайта. Хьавала веза аьлла цо тӀаккха. Имам АвзаӀи волчу бахийтина, эскар дахийтина, шайн карзахарчу царна бахана, сихонца царна хьавала даккхийтина, Келвено хьакамо хьавала аьлла, вукхунна тӀаккха имам АвзаӀи хиъна тӀаккха АллахӀ Дала хӀинца ша зуьйш вуй. АллахӀ Дала хӀинца ша хьаьнга бохург хьожур ву, АллахӀ Дала хӀинца ша хьаьнах кхоьру хьожур ву, цуьнах кхоьру ша, шех кхоьру ша. АллахӀ Дала хӀинца хьожур ву, шен эхарт дукха деза, шен ялсамане дукха деза, я хӀара дуьне дукха деза аьлла, шегахь ийман хиларе терра, АллахӀ деза долуш долу гергарло шен чӀогӀа хиларе терра, иштта ойла йина, тахана чекхвала веза ша хӀаллакьхилахь, ша вехьа, АллахӀ Далла хьалха юьхьанца ваха йиш яц шен аьлла, хӀун дина цо? Жима собар де, ша хӀинца ламаз хӀуманна калла а яьккхина ара ву шуна аьлла, эскар арахь а дитина, хаза шен тӀе духар а доьхна, шен тӀе хаза хьажо хӀума а тоьхна, чухула шен марчо а хьарчдина, тӀехула шен бедарш тӀе а йоьхна, АллахӀ Деле доӀа дина цо. АллахӀ Деле доӀа дина цо: «يا من لا يهزم جنده», хӀай хьайн эскар эша ца дойтуш хила волуш волу хӀай Эла. «ولا يغلب أولياؤه», хьайн гергара нах эша ца бойтуш, охьа ца тоьуьйтуш хила волуш волу Эла. «أنت حسبي», суна кхачийна тахана хьо ву, цхьа а вац шена. «حسبي الله ونعم الوكيل», хьуна болх бина ша, шена болх бина хила волуш волу хьо сийлахь веза ву хьо, кхачаме ву хьо АллахӀ Дела аьлла, и доӀа дина. Шен чухула хьаьрчина марчо а долуш, шен дегӀ хи а кхаьрдина, тӀехула важа бедарш тӀе а йоьхна, ша билггал лийр ву аьлла ара а ваьлла, оцу хьаькаман тӀе вахара иза. Ша чу велира, чу ваьллачу хенахь паччахьа йоккха а тӀаккха шен Ӏарш санна доккха къанта вахьа а хиъна, агӀон тӀе иштта Дела шина агӀор ма бу болу шен гусараш, шен гуттар шен бердана хила болуш болу шен, тӀаккха шен командирш агӀон дӀа а хӀиттийна, хьаькамаш дӀа а хӀиттийна, Ӏаш вара иза. Ша чу ваьллачу хенахь, Хьусайн ша, и цо ша хӀаллаквар гуш дац цунна. Ша чу а ваьлла, эцу тӀе доккха къанта вахьа а хиъна юккъехь гинчу хенахь, валлахӀи, аьлла имам АвзаӀис, валлахӀи, и паччахь вай, хӀара вай, хӀокхо ша вуьйр вай аьлла, шен дагадеана ма яц, шен дагадеана хӀун дара и хаьий шуна аьлла, цо цунна тӀехь дуьйцина хилла цо аьлла. АллахӀ Далла хьалха, АллахӀ Дела, АллахӀ Далла хьалха ша тӀевуьгуш сурт хӀоттийнера шен. АллахӀ Далла хьалха ша тӀевуьгуш, хӀинца хьо ялсаманехь ву олуш, я жоьжахатехь ву олуш бохуш, иштта хьолехь сурт хӀоьттина, оцу хӀуманах кхера ма велира ша, и сурт ма дара шен дӀахӀоьттинарг аьлла. Ша тӀевахара, ша тӀеваханчу хенахь, хьаькаманна хьалха дӀавахара, ша шина агӀор дӀахӀиттина нах болуш, оцу юккъе ваьлла, карарчу тӀехь баруш. ТӀаккха шена Ӏазап далийта цхьацца гӀирсанаш алон а, коьчарш охьаэцна шена Ӏазап дала пытать вара. ТӀаккха ша аьлларг ца дахь, тӀе ца верзахь а, ша меллаха кхера вара, массо а агӀора, адамана Ӏазап луш хила болуш гӀирсаш охьадехкина. ТӀаккха дика луш хила волуш стаг дӀахӀоттийна. Массо а агӀора, хӀара кхера вара, хӀара охьатаӀа вара, сийсаз вара, массо а сурт хӀоттийна цо цига. ОьгӀазлонца царна Ӏаш иза вара. Я тӀевеача хьависина, дӀависина цо мохь туьйхира, тӀеверза ца ваша йо. Цо элира, имам АвзаӀи олуш верг хьан вуй? Ша элира бах, адамаш, бусалба нах, имам АвзаӀи ву ала бохуш. Цул тӀаьхьа элира цо, хьуна гуш ду-кх ша динарг, цхьана дийнахь хьо Мекке йолчу шахьаре чу веана, 30 000 стаг вина ша. 30 000 стаг вина ша, хӀара зуламаш дина ша, ша динчун хӀун аьлла ву хьан? Ша дай, Алла хӀаллакдина хила долуш адамаш, ша дайна хила долуш адамаш, цу хьокъехь хӀун олу ахь аьлчи, имам АвзаӀис Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къамел хьадалийра. Цо элира, вайн Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث». Муслим хила волуш волу стаг, бусалба стеган цӀий хьанал кхоо хьолехь хила мегаш дац хьуна аьлла. Вайн Элчано и аьлла хьуна, кхаа хьолехь бен бусалба стаг вен мегаш дац хьуна, хьалхарниг, الثيب الزاني, зина хьукам шен тӀедоьжна, велла хила волуш волниг а, вуьйш хила волуш волниг а, والنفس بالنفس, стаг вийна дуьхьал чӀир йоькъуш вийна хила волуш волниг а, والتارك لدينه, шен дин хьаьддитина, юха куфралле вуьйш хила волуш волниг а, и кхоъ бенна, бусалба динехь вен мегаш дац аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта аьлла, аьлла, Делан Элчанан хьадис хьадалийна цо. ОьгӀазло хилла иза. ОьгӀазло хилла иза шен, тӀаккха лаг тӀехь долуш долу пхенаш тӀехь цӀий делла, тӀедоьллера оцу чӀогӀа оьгӀазвахана вара иза. Цо и аьллачу хенахь, шен шина агӀо дӀахӀиттина хила болуш болу цуьнан вузараша, шайн тӀера бедарш иштта тӀе хьалаайбира, шайн юьхь тӀе хьалаайбира царна. ХӀинца цунна тӀе тарраш тухур ду, цунна тӀера цӀийш шайна бетта ца кхетийта аьлла, шайн бедарш шайн юьхь тӀе хьалаайцира цара. Ша вийна ваьлла моьтту царна. ТӀаккха хӀокхо иштта жоп делча: «А, хьо нийсонан тӀехь ву, хьо иштта ву хьо, хьо дика веана хьо, марша вогӀийла хьо, ма ца боху цо тӀаккха. Вукхарна вайша ма вай шен хьаькам. Юха элира цо, ша хьадаьхкина хилла долуш долу даьхни, массо а хӀара гӀамаш, хӀара шахьарш, тӀе чохь долуш долу деши, дети, мел долуш долу хӀума даьхкина ша, цу хьокъехь хӀун олу ахь, элира цо. Цо элира тӀаккха, имамца элира тӀаккха: «سوف يجردك الله عريانا كما خلقك», кхана долчу къематдийнахь хьайна тӀехь цхьа а бедар йоцуш, когахь цхьа а маца а йоцуш, суннат ваза, хьо йицхьалха, хьо дуьнен ма-валлара, хьо йицхьалха волуш, хьайн уллехь цхьа а накъост волуш, хьо а АллахӀ Дала шен хьалха дӀахӀоттор ву хьо. ثم يسألك عن الصغير والكبير, АллахӀ Дала тӀаккха жимий, доккхий массо а хӀуманах жоп лур ду хьоьга. وإن كانت حلالا, тахана хьадаьхкина хӀума долуш долу даьхни хьанал агӀор хьадаьхкина, فحساب, цуьнан хьесап деш хир ву хьуна хьо Далла гергахь. وإن كانت حراما, нагахь санна хьадаьхкина хӀинца дуьйцуш долу даьхни хьарам делахь, فعقاب, АллахӀ Делера Ӏазап хир ду хьуна аьлла. فغضب أشد الغضب. ТӀех оьгӀазвахара иза. Ша тӀех оьгӀазвахана, хьаьрка хи даьллера цунна, цу чӀогӀа оьгӀазвахара иза. ТӀаккха вузараш хӀинца ма, хӀокхунна тӀе тарраш тоьхна аьлла, шайн бедарш шайн тӀехь юьхьаш тӀе хьалаэгира, цуьнан цӀийш шайна тӀе ца кхетийтархьама. Ша хӀокху имамас боху, шен коьртара чалх дӀаяьккхина ша, и тур шен вордан тӀе кхойтархьама, хӀинца билггал вуьйр вара ша аьлла, ша паргӀат иштта хьаш волуш, тӀаккха массарна хьара вийна ваьлла моьттуш хилла волуш волу, эцу везира, эцу хьакима кхеравелла кху хӀума, АллахӀ Дала кхеравелла иза. Цо аьлла, ара а ваьлла, дӀа хӀун хьо аьлла. Вен ца вина цо, ара а ваьлла дӀавахара иза. Ша ара а ваьлла дӀавахара боху, валлахӀи, боху цо, ما زادني ربي إلا عزا. Цул тӀаьхьа шена цхьа хӀума дан ма ца ваьхьара иза. Шена цхьа новкъа хьовзам бан ма ца ваьхьара иза. Шех кхоьруш, шена цхьа новкъа хьовзам ца беш, ша паргӀат ма хилла ша. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, имам АвзаӀи дӀакхелхинчул тӀаьхьа, ша цхьанхьа воьдучу хенахь, кешнаш тӀехволчу хенахь, имам АвзаӀи кешнаш тӀехволчу тӀехӀоьттира иза, и хьаким, и зуламхо. Цо тӀехӀоьттина аьлла-кх цигахь, аьлла хӀун до со, дешнаш хьовсийша. ВаллахӀи, аьлла-кх цо, ما كنت أخاف أحدا على وجه الأرض كخوفي من هذا المدفون. ХӀокху лаьтта букъ тӀехь ша кхоьруш цхьа стаг ма вацара, хӀокхул чӀогӀа кхоьруш стаг ма вацара ша. ХӀокхунна кхоьруш са далош ма вара ша. وإذا رأيته رأيت الأسد بارز, и шен дуьххьара гучуваьллачу хенахь, шен тӀекхета долуш долу лом тера ма деллера шен цунна. И гинчу хенахь даимана и лом хеташ ма вара ша, цунна кхоьруш вара волуш ма вара ша. اعتصم بالله, АллахӀ Делах и тасавеллера. وحفظ الله في الرخاء, ша маьрша волчу хенахь цо АллахӀ Дела виц ца винера. Кхерам тӀебеанчу хенахь АллахӀ Дала иза ца вицвинера. Ша цунна хьалха охьа а таӀийна, ша цунна хьалха сийсаз а вина, ша цунна хьалха моза а бина, шена хьалха и лом дира цо, АллахӀ Делаца долуш долу гергарло цуьнан чӀогӀа хилар бахьана долуш, элира цо. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀ Делах хьо кхерахь, АллахӀ Делах хьо кхерахь, АллахӀ Дала массо а ма муьтӀахь хир ду хьуна. Сийлахьчу АллахӀ Дала баккъалла шех кхерар лойла вайна. Сийлахьчу АллахӀ Дала баккъалла хир долуш долу ийман лойла вайна. Ай, бусалба вежарий, оцу хьадисана де къамелаш ма дина дайта дац, дуккха а ду къамелаш. Чулацам хӀун бу? Хьо маьрша волчу хенахь, хьо паргӀат волчу хенахь АллахӀ Дела виц ма велахь, хьо муьлхха хало тӀехӀоттаелчу хенахь, АллахӀ Дала хьо ларвийр ву хьуна, массо а халонех хьалха ваккхар ву хьуна, сийлахьчу АллахӀ Дала диканехь садо гӀир вай, أجارنا الله تعالى وإياكم من عذاب.